Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena 3 hari konsentrasi penuh mengerjakan 2 order penerjemahan, pagi ini badan saya letih sekali. Karena itu, pagi ini saya hanya melakukan liputan di lokasi yang dekat saja. Sebenarnya, saya tadi ingin meliput perkembangan proyek perbaikan jalan di Lembah Anai. Namun, karena polisi yang berjaga melarang masuk ke lokasi proyek, liputan di Lembah Anai batal. Karena itu, liputan akhirnya dialihkan ke Lubuk Mata Kucing. Meskipun hanya satu ekskavator yang bekerja di proyek perbaikan jalan di sini, jalan Lubuk Mata Kucing sudah bisa dilalui motor karena sudah ada jalan darurat. Namun, mobil belum diizinkan melewati jalan ini, karena jembatannya masih dalam keadaan kritis, akibat hantaman banjir bandang tempo hari. Tonton terus video ini untuk menyaksikan kondisi jalan Lubuk Mata Kucing selengkapnya, yang diliput di darat maupun liputan dari udara.
Alhamdulillah, drone kembali dan mendarat dengan selamat. Terima kasih Anda sudah menonton sampai selesai. Jangan lupa klik subscribe, like, komen, dan bagikan untuk mendukung kanal ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.